Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada mesin cuci rusak. Kata yang punya, ini pencucinya bunyinya geruduk-geruduk. Yuk kita coba-coba. Bunyinya seperti itu. Kayaknya sih ini gearboxnya. Tahap pembongkaran. Congkelinnya dulu. Lalu kita cabut. Katuan nih. Ini yang namanya gearbox. Ternyata dalamnya merotoli nih, dan banyak air. Jangan lupa bautnya dipasang ya. Nanti kalau mau dipasang bisa merotoli lagi. Ini bautnya ada 4. Mana ini ya?
ganteng lah kameramen itu ngerti. Jadi video. Itu dipotong. Dan jangan lupa yang ini ya, bautnya ini yang ngumpet. Tes. Wah, sip, normal kembali. Sudah nggak bunyi geruduk-geruduk, kembali semula. Sekian dan terima kasih.